א', ב', ג'. א', ב', ג'. שלום למנהל. שלום תלמידים, תמשיכו. א', ב', ג', אחריי. א', ב', ג'. מה את עושה? אני מלמדת א', ב', ג'. זה הולך ככה. א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ט', י', כ', ל', מ', נ', ס', ע', ה', צ', ק', ר', ש', ת'. מה זה? איך אמרת שאתה הולך? אבא גדרה זכתי קהל המנצה